Tini chwng chini sara Tripura rajyo o chini Manipuri ni je chini bukhuksong, chini buma hai khe chini sajwkni je hamya gothona, je hamya khlaijakmano twiwi chini, tini chini sara Tripura rajyo o belai kheno chwng dukhu, dukhuni bagwino chwng tini kha yokjak, kha sajak je Manipuri o je gothona wngmani, abono twi chwng sara Tripura rajyoni chwng bwrwi rok wngwi, chwng buma tei sajwk wngwi chwng tini kha soi nogo achuk tongmaliya. Amoni bagwino chwng tini homchang twinai chwng homchang rally, hai khe ba candle rally khaina hwnwi chwng tini teyar khe chwng jotono ongkhorlaijak. Chwng omo hai kheno teibo kha yokjak tongo. Chini je Manipuri, je Manipuri haste o je wngmani, obo je porjonto chini je Manipuri ni je bukhuksong borok justice maya sak, chwng omo hai kheno teibo kotor kotor chwng kha dumani tei hai khe chwng andolon khainani baidho tangnai. Tamni hinmale chwng teibo sanani muchungo je tabuk o chini haste o, chini o sara rajyo o je chwng tabuk saimano bwrwi rok wngwi jotono se chikon khaijagwi tongo. Tamni hinmale o BJP ni je jora o borokni je desh no chalok tongmani jora o chwng tini omo hai khe nukha, chini bwrwi rokno chikon khaijakmani, chini bwrwi rokno satukjakmani chwng nukha. Aboni bagwino ang sanani muchungo chini o chini chini je tabuk je bektigoto sorkar chalok tongnai chini Pradhan Mantri hai khe ba tabuk Prime Minister hinwi tongo. Bono chwng ang koinani muchungo chini Narendra Modi jino sanani muchungo. Omo hai je bwrwi rokni saka ottachar khaijakmani, bwrwi rokni saka o je omo hai khe hamya khaijakmani no dakti dakti je culprit, je chini bukhuksongni je sago omo hai khe samung sitra khlainai rokno dakti dakti teibo chwng khwnao tei masa mangni romo bai wngya, teibo pura romwi teibo kotor se khe kotor saja rwnani wngthung. Tei o hao je Manipuri hao je somosya hamya choli tongmani o somosya no somadhan khainani wngthung. Obono chini naimung, chwng just or tini party wngwi khlaimani ya, chwng omo hai kheno chwng o sara Tripura rajyo o chwng bwrwi wngwi chini kha soya, chini kha tongmaliyani bagwi chwng tini ongkhorwi omo hai khe o rally o ma ongkhorkha. Teibo chwng kotor khainani, teibo kotor khe chwng andolon khainani hai khe chwng kha duma phunuknani chwng baidho tangnai. Teibo chwngno obo hai khe justice khaiwi, justice rwui chini bwrwi rokno tabuk borom rwui nai je o ha kotoro chwngno sinimung rwjakya hinkhe chini bwrwi rokno chwng teibo baidho tangnai. Kaisa bo jaga bo thaio khlaijagwi tongo rally. O thai hingkha hingkhe chwng 17 Golaghati ni under o omo Doirampara ni theke chwng tabuk Golaghati bazar, Golaghati hati jora chwng omo hai kheno rally khainai. Omo hai kheno tini sara Tripura rajyo o khlaijagwi tongo chini bwrwi rok bai.